Salam alaikum, dans cette vidéo, on va l'exercice numéro 7. C'est un extrait de l'examen national 2007, soit U indice 1, la suite numérique définie par le premier terme d'ILH ou U0 égale 2. Pour tout n appartient à n, U indice n plus 1 égale 1 sur 5, U indice n moins 4n moins 1. On pose V indice n égale U indice n plus n moins 1 pour tout n appartient à l'ensemble n. La première question, montrer que la suite V indice n est géométrique de raison 1 sur 5. إذا المطلوب هنا هو نبينو أنه pour tout n appartient à l'ensemble n V indice n plus 1 تتساوي 1 على 5 V indice n. إذا أول حاجة غادي نفيكسي n في l'ensemble n soit n appartient à l'ensemble n. Deux points ونرجعو للستار ونكتبو on a deux points ونرجعو للستار ونحاولو نبينو هاد l'égalité V indice n plus 1 égale V indice n plus 1 تتساوي U indice n plus 1 زائد n plus 1 في بلاصة n هنا غادي نعوضو ب n plus 1 n plus 1 moins 1 égal طبعا حنا خصنا نوصلو ل 1 sur 5 V indice n donc خص تبقى لينا غير V indice n هنا V indice n elle est en fonction de U indice n و n إذا خص تبقى ليا غير U indice n و n في هاد l'expression هاد U indice n plus 1 donc غادي نعوضها en fonction de U indice n ou n en utilisant la relation de récurrence. إذن égal U indice n plus 1 هي 1 على 5 U indice n ناقص 4 n ناقص 1 زائد n plus 1 ناقص 1. هاد 1 غادي يمشي مع ناقص 1 غتبقى لينا هنا غير بلس ان. ودابا كما تلاحظوا ها 1 على 5 بان، اذا غادي نعمل به، غنعمل ب1 على 5. هاد ان هادي هي 1 على 5 في 5 ان، 1 على 5 في 5 هي 1 بحال اللي ما درت والو. اذا فاش غادي نعمل ب1 على 5 غيولي عندي هنا يو انديس ان ناقص 4 ان ناقص 1 زائد 5 ان. إيكال 1 على 5 يو انديس ان ناقص 4 ان زائد 5 ان هي ان ناقص 1، وهذه هي V indice n égale 1 sur 5 V indice n. Donc la suite V indice n est géométrique de raison 1 sur 5. ننتقلوا دابا la question 2a. Calculer V indice n en fonction de n. بينا أن la suite V indice n est géométrique de raison 1 sur 5. إذا pour tout n appartient à l'ensemble n, V indice n تتساوي V indice 0 fois la raison اللي هو 1 sur 5 à la puissance n. إذن au niveau de la rédaction غادي نكتبو comme la suite V indice n est géométrique de raison 1 sur 5 et son premier terme est هو V indice 0 égale U indice 0 plus 0 ناقص 1 égale U indice 0 هي 2 زائد 0 ناقص 1 égale 1. Alors, pour tout n appartient à l'ensemble n, V indice n égale V indice 0 fois 1 sur 5 à la puissance n,
qui est égal, v indice 0 هي 1, donc égal 1 على 5 à la puissance n. En général, et quand le premier terme est v indice p, alors pour tout n supérieur ou égal p, v indice n égale v indice p, le premier terme, fois la raison, c'est q, à la puissance n moins p. En fait, le premier terme est v0, donc هذه غادي تولي pour tout n supérieur ou égal 0, يعني pour tout n appartient à l'ensemble n, v indice n égale v indice 0 fois q à la puissance n moins 0, يعني fois q à la puissance n. Q هو la raison ديال la suite géométrique v indice n. ننتقلوا دابا la question de B. On déduire l'expression de u indice n en fonction de n, puis déterminer la limite de la suite u indice n. لقينا v indice n en fonction de n, وعندنا علاقة بين u indice n و v indice n هي هذه. إذا on peut facilement trouver u indice n en fonction de n. عندنا v indice n égale u indice n زائد n ناقص 1. هذه لقيناها en fonction de n. غنجيبو هادشي l'autre côté. v indice n ناقص n زائد 1 égale u indice n. يعني أن u indice n égale v indice n هي 1 على 5 على puissance n ناقص n زائد 1. Donc, احنا لقينا u indice n en fonction de n. Au niveau de la rédaction, on va fixer n في l'ensemble n ونكتبو comme u indice n زائد n ناقص 1 تساوي v indice n, هاد l'égalité. Alors, u indice n égale v indice n ناقص n زائد 1. هادو جبناهم من l'autre côté. Et comme v indice n لقيناها en fonction de n, لقينا أن v indice n تساوي 1 على 5 على puissance n. Donc, u indice n égale 1 sur 5 à la puissance n ناقص n زائد 1. Donc, احنا لقينا u indice n en fonction de n. D'abord, غادي نحسبو limite ديال u indice n quand n tend vers plus l'infini égale limite quand n tend vers plus l'infini ديال 1 على 5 à la puissance n ناقص n زائد 1 égale limite ديال هادي quand n tend vers plus l'infini c'est 0 لأن 1 على 5 appartient à l'intervalle ouvert moins 1. Limite de moins n plus 1 quand n tend vers plus l'infini, c'est moins l'infini. Et donc la limite, c'est moins l'infini. On dira la justification, bien sûr, car limite quand n tend vers plus l'infini, ديال 1 على 5 à la puissance n égale 0, car ناقص 1 صغر قطعا من 1 على 5 صغر قطعا من 1. والليميت quand n tend vers plus l'infini ديال ناقص n زائد 1 هي moins l'infini لأن la limite ديال هادي c'est moins l'infini. ننتقلوا دابا la question 3. Pour tout n appartient à l'ensemble n, on pose Sn égale هاد la somme U0 زائد U1 زائد حتى ل U indice n. و T indice n هو هاد la somme V indice 0 زائد V indice 1 زائد حتى ل V indice n. Montrer que T indice n égale à de l'expression ou S indice n égale T indice n moins de l'expression.
نديرو un rappel قبل ما نجاوبو على هاد la question. إلا عندنا une suite géométrique W indice n de raisons Q différentes de 1, alors هاد la somme W indice P plus اللي ورا W indice P هو W indice P plus 1 plus بقاو غاديين حتى نوصلو ل W indice n. Bien sûr هنا P est inférieur ou égal n. هاد la somme égale le premier terme في هاد la somme هو هذا W indice P fois 1 moins la raison de la suite géométrique, Q, à la puissance le nombre des termes, n moins p plus 1, n moins p plus 1, sur 1 moins q. Alors, en particulier, il est qu'un p égale 0. Alors, à la somme, il y a w indice 0 plus w indice 1 plus le W indice n égale W indice 0 fois 1 moins Q à la puissance n moins 0 plus 1, il y a n plus 1, sur 1 moins Q. هنا كما تلاحظوا عندنا T indice n égale V0 زائد V1 زائد حتى ل V indice n. ولا سويت في بينا انها جيومتريك، اذا يمكن لينا نستعملو هاد لا بروبوزيسيون. اذا غادي نكتبو اون تي انديس ان ايغال في انديس 0 بلس في انديس 1 بلس حتى ل في انديس ان ايغال لو بروميير تيرم في هاد لا سوم هو في انديس 0 fois 1 moins la raison de la suite, ou 1 sur 5, à la puissance n moins 0 plus 1, n moins 0 plus 1, il y a n plus 1, على 1 ناقص 1 على 5. نكتبو bien sûr la justification égale v0 égale 1. إذن يبقى لنا هنا 1 ناقص 1 على 5 على puissance n plus 1. 1 ناقص 1 على 5 هي 4 على 5. دونك إيغال المقلوب ديال هادي هو 5 على 4 فوا هادي 1 ناقص 1 على 5 على puissance n plus 1 إيغال. هنا كما تلاحظوا في هاد ليكسبرسيون اللي خصنا نوصلو لها كاين هنا غير 1 على 4. إذا هاد الخمسة اللي كاين هنا غندخلوها لداخل. 1 على 4 5 في 1 هي 5 ناقص 5 في هادي 5 فوا 1 على 5 على puissance n plus 1 هي 1 على 5 على puissance n plus 1 و 5 على puissance n plus 1 هي 5 على puissance n فوا 5. Donc je répète 1 على 5 على puissance n plus 1 égale 1 على puissance n plus 1 على 5 على puissance n plus 1. 1 على puissance n plus 1 هو 1 و 5 على puissance n plus 1 هي 5 في 5 على puissance n. Donc égale 1 على 4 5 ناقص هاد 5 غادي تختزل مع هاد 5 ناقص 1 على 5 على puissance n. إذا t indice n égale هاد l'expression. ننتقلو دابا لا somme s indice n. On a s indice n égale u indice 0 plus u indice 1 plus حتى ل u indice n.
هنا كما تلاحظوا في هاد ليكسبرسيون اللي خصنا نوصلوا لها كاين تي انديس ان، و تي انديس ان هو هاد لا سوم. اذا غنحاول نبين هاد لا سوم هنايا و نوتيليزون بيان سور هاد ليغاليتي. عندنا في انديس ان تساوي يو انديس ان زائد ان ناقص واحد، دونك في انديس ان ناقص ان زائد واحد، هادو جبتهم لهنا إيكال يو انديس ان. إذا يو انديس ان إيكال في انديس ان ناقص ان زائد واحد. إذا يو انديس زيرو، يو انديس زيرو غادي نعوضو هنا بزيرو، هي في انديس زيرو ناقص زيرو زائد واحد، زائد يو انديس ان غنعوضو هنا بان، في انديس ان ناقص واحد زائد واحد، زائد يو انديس دو غنعوضو هنا بدو، هي في انديس دو ناقص دو بلس ان بلس بقاو غاديين هكدا حتى نوصلو ل يو انديس ان اللي هي في انديس ان ناقص ان زائد واحد، في انديس ان ناقص ان زائد واحد إيكال. دابا غادي نجمع هاد لي في زيرو زائد في ان زائد في دو زائد حتى نوصلو ل في ان. غنكتبهم هنا في زيرو زائد في واحد زائد في دو بلس حتى ل في انديس ان بلس هنا ناقص زيرو ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة ناقص ربعة اكسيتيرا حتى نوصلو لناقص ان. غادي نعمل بناقص، دونك زيرو زائد واحد زائد جوج زائد حتى نوصلو لان. زيرو زائد واحد زائد جوج زائد حتى نوصلو لان. واحد زائد واحد زائد واحد، نبقاو غاديين حتى نوصلو لهاد واحد بلس واحد زائد واحد زائد واحد بلس حتى نوصلو لواحد، لهاد الواحد هذا إيكال. هاد لا سوم هو تي انديس ان ناقص. دابا غادي نحسبو هاد لا سوم. الوغ ريغاردي بيان، زيرو زائد واحد زائد جوج زائد ثلاثة بلس حتى نوصلو لان. باش ننتقلو من زيرو لواحد زدنا واحد، من واحد لجوج كذلك زدنا واحد، من جوج لثلاثة زدنا واحد. دونك كما تلاحظوا باش ننتقلو من واحد لو تيرم في هاد لا سوم للتيرم اللي وراه تنأجوتيو واحد. إذا هاد لا سوم سي لا سوم دي تيرم دون سويت arithmétique de raison 1. هاد لا سويت arithmétique اللي سميناها دبليو انديس ان، دبليو انديس ان تو سامبلومون تساوي ان. الوغ زيرو هو دبليو انديس زيرو، واحد هو دبليو انديس ان، جوج هو دبليو انديس دو بلس حتى دبليو انديس ان. هاد لا سويت الي اريثميتيك لانه الا حسبتي دبليو انديس ان بلس ان ناقص دبليو انديس ان ايكال ان بلس ان ناقص ان ايكال ان. دونك هاد لا سويت الي اريثميتيك دو ريزون 1. و لا سوم دي تيرم دون سويت اريثميتيك تنعرفو نحسبوه égal le premier terme زائد le dernier terme w indice 0 زائد w indice n sur 2 fois le nombre des termes يعني n ناقص 0 زائد 1 n ناقص 0 زائد 1. إذن هاد لا سوم تساوي
le premier terme زائد le dernier terme. إذا غنديرو 0 زائد n على جوج fois le nombre des termes هو n moins 0 plus 1. n moins 0 plus 1. plus دابا غادي نحسبو هاد لا somme. باش نحسبو هاد لا somme يكفي نعرفو لو نومبر دي تيرم ديالو. تلاحظوا ان لو نومبر دي تيرم ديال هاد لا somme هو لو نومبر دي تيرم ديال هاد لا somme. لان هاد الواحد جبناه من u0 جبناه من هنا. هاد الواحد جبناه من u انديس 1 هو هذا جبناه من هنا. هادي هي u انديس 1 اكسيتيرا حتى وصلنا لهاد الواحد اللي جبناه من u انديس n هو هذا. ولو نومبر دي تيرم ديال هاد لا somme تنعرفوه هو n ناقص 0 زائد 1. إذا هنا عندنا n plus 1 terme. Donc هاد لا somme تساوي tout simplement n plus 1. n plus 1 fois 1 هي n plus 1. لأنه par exemple إلا كانوا 2 termes يعني غيكون عندنا غير واحد زائد واحد 2 termes. واحد زائد واحد هي جوج. إلا عندنا 3 termes واحد زائد واحد زائد واحد سي 3. Donc en général إلا كان n plus 1 terme هاد لا somme غيساوي n plus 1. هنا كملاحظة بالنسبة لهاد لا somme إلي تري كلاسيك معروف بزاف. إلا كنا عارفين شحال تيساوي نحطو لو ريزولطا ديريكتومون. ألوغ عقلو عليه مزيان. 0 زائد واحد زائد جوج كنتو ديجا بينتوه في السيزيام en utilisant la récurrence في الدرس ديال لا لوجيك تيساوي n fois n plus 1 sur 2. n fois n plus 1 sur 2. غادي نكمل هنا t انديس n ناقص 0 زائد n هي n fois n plus 1 plus n plus 1 égale t indice n ناقص n fois n plus 1 sur 2 زائد غادي نوحد المقام غادي نضرب في جوج الفوق والتحت تولي عندي جوج n plus 1 على جوج égale t indice n زائد غنسبق هادي جوج n plus 1 ناقص n fois n plus 1 égale t indice n زائد لتحت جوج. هنا غنعملو ب n plus 1 n plus 1 fois 2 ناقص n égale t indice n. إلا عملنا بناقص n plus 1 وهنا غنديرو n moins 2 sur 2. إذا هنا كما تلاحظوا كاين إيغور ماشي n fois n moins 1 sur 2 وإنما n plus 1 fois n moins 2 sur 2. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.